Musibibe ko salimon ko todi haray on hiramo be inde mo yettor bon kala ka woniri o haray hande no yirden non men tolni on ka jurde pinal do fi ka fina fama famina bay non andir non jurde pinal haray ko kamen noddata don yimede men be nalankobe ben artiste be men ben holora e men be represent ben ben un peu partout du monde hande non mo marden do wona mo mi présente kono mi acceto mi andi hon mi acceto kanko tun o présente fiibe andamo be mi tamjini kalandarebe do ala mo anda ko hombo woni Mr Gorilla le roi Mansan e King Moise Gaza big up bro haray ko sadima ko toli me wernima e ka émission men do dum woni journée final fi fina fama fina fama famina fi yotugol seda e carrière ma on yotugol seda ko hombo woni Moise Gaza mais ko adi kon taw men acce présente da halna haray yudjidi halna haray fula gangon ndara be men fo ko hombo taw woni Moise Gaza. All right, sa hayni ke bezika ko be innocent ko be yare jija yimbe nabe ningo to buralam baba hay goto buramen baba ningay goto buralan jawdi hay goto buramen jawdi simbe wawantala hay simi nyallu wala gol mi simbe nyalli darade hay nantame time big up on yourself Moise haray ko sadima ko toli Moise Gaza no pamirra no wallo bro. Okay, haray musibibe haray no mi no yirdo non nanirdo non hay goto buramen baba hay goto buramen jawdi hay goto buramen ngari hay goto buramen flow en der Europe do en der adna on fo haray jurde final do way habbade en der balde nyalaade arede kadi artiste be buyi meden nalankobe yewte mabbe fensite mabbe seda carrière ji mabbe din bay be do ko be do representer menen hande si meden jora do me yewta on ko bay be do hibe do ko bay onon dara e mimbe hidon do donc onon landi Moise Gaza amen addani o Moise Gaza landal ko men attoma landade kon taw Moise Gaza ko honto iwri inde Moise Gaza. Donc aray pardon, merci beaucoup frère invitation ma on welto di moƴƴa donc aray Moise Gaza ko quelque chose comme accumulé comme mijiti e science jam mais créé dum non quoi. Moïse comme no ande non histoire Annabi Moussa il a été un grand sauveur pour ni neddo sauveur jo walliti do peuple makko moƴƴa donc min kadi position mo mi daro mi tayi from the ghetto ka ghetto et youth jidi jeunesse on be ala be ballal musique je me voyais comme un sauveur do ari sin jetton côté de maintenant Gaza on c'est la résistance. Ok. Donc haray fadbe be anda be on famille Moise Gaza on hande kadi wonno be landade men ko honto den iwinde don yuri parce que en fodi ande ko mun Moise mais Gaza on hari buy mun kasa sikkay wannoni ko Gaza ko yorta ka vibes cartel ma ko Gaza ko yorta mais o halni on ko résistance on la résistance ok e Gaza landal immangal ko sabu hondum musique on hawdali goddum ko fi hondum Gaza natani sango domaine musique on. En fait frère musique on faydu no fandi inno ma hara ko vrai artiste be no fandi inno ma ko sabo objectif dominateur ka musique mais musique on mi hiw hore under ton direct no di wobbe ara e kambe be dogu be dabbo e musique on min ko musique on dogi dabbi gilan voilà oti hiw hore mo der ton dum fatnde wotere donc c'est parti naturellement. Ok Moise Gaza e landal tammangal Moise Gaza si feƴƴi musique on est ce que fanduɓe no humpa andugol Moise Gaza no mari métier Moise Gaza himo ñeñi kan Moise Gaza no wodi pihu welay kummo ko passioni mo Moise Gaza ko joueur ballon ko joueur rugby bay men yayi Moise Gaza no mari dole no gasara ko joueur rugby ko hondum si feƴƴi musique on ko hondum Moise Gaza wawi wadde ma woni wadde ma falete wadde. Donc si feƴƴi musique on miɗo mari golle an ɗen à côté ko noni gollude e miɗo mari business ji kadi boyi comment dirais côté kono immobilier on e business ji ko kadi dimoni wadde ko tawata côté commerçant parce que oti ko dum don heba kadi jandi voilà no mari projet ji buya côté ino mari métier mo à côté kadi de voilà tado parce que non ko aéroport mais no gasa e nder moment aro yo si Allah jabi parce que mi udita entreprise ji kamen kadi si Allah jabi. Et alors ngaldo landal me wawata landane ma di tati me ronka landade ngaldo buy ko humpa joni Moise Gaza no anda woni ni duubi joni ne joni fayda 5-7 ans ni régulièrement me de yide tube du makko din bon ayati do sonji buy franchement di hebi succès dum don goddo ala wata yeddude dum don ko yidudo ma añudo fambe me non ko humpa album on ko hunde woni yaltude parce que no anda innam artiste ko so wadi certification makko no ko ber ko anden kon culturellement ka sengo musique ko album on Moise Gaza album makko ko honde fambe me wata habbade. Yes, album on haray déjà kono andirdo non andi men arumen tayi ka der game tay hibe jogiti mode go façon go no woni sifago no woni nadirde piji din men arde sifago on sifa don ko argo yaltina sonji din sonji album on yaltina goto handi gasa
si wa préparer non dédication ok donc déjà album on son jidi me yaltini 2 titres ko troisième titre woni arde do et album on comme 15 titres il faut ko di clip akadi me yaltini 2 clips ko troisième woni arde do donc d'ici à la fin d'année sala jabi haray peji din foni cool men dara si tay Allah wadi ka men tono butti mais wada dédication ton ok si c'est le contraire mais wada mo inshallah awa fambe be wonire be ka geto be halane haray ngayuri ding yo buttinange lendi seeda bay haray Moise Gaza no cippa ton kanko yutongi fula gangon fo ok si feƴƴi ɗon e Moise Gaza si fani men seeɗa men andi sonjima buy yaltiɗo ɓurɗo haray hoyde welɗumannade jentade seeɗa on ko kenkeli ba on no men no ɓay men ala sukkara ari addani men goto ɓura men baba ari waɗani men a wona innocent ɓay ɓe yare ƴiƴan kono ko ɓe badma ari addani men bad people sonji buyanɗa hoorema andarma Moise Gaza e mais falande inspiration ko honto woni iwrde ko honɗum woni saabu ɗin ɗon ko gengsa yagal makko gal non ka ko honno ko gurdan dan Moise Gaza woni wurde amma ko goddo woni wurde Moise Gaza woni arde sifanoɓe yeah man donc inspiration no arde naturellement dans la société no wonira non forcément na ko mi yimata kon fu mi veki ok mi veki goddi din mais wona fu mais la plupart si mi woli do par exemple e sonjiango par exemple sa hayni ke be sikka ko be innocent kono be boni be bonoto be yimbe forcément si mi bona kay mum anga hito to joni der ton donc ko société on a vivirede non ok dum do mi captata mi wada musique jani très naturel ok si dum don feƴƴi mi falama landa do ko hombo woni e nder itti fuɗɗa yimmude couple ma ɓuroma welde on ma hara oɗo himo tawa sa inna da doyinde do a linta ɗi 5 ɗi 6 hara oɗo franchement o couple do antigi ko waɗuɗa mo tawɗa honno hiɗa welti la andi haray meɗen andi musique waɗɗa o haray artisan no welti fimo kono no woodi haray no gasa ko ɓuranma par exemple mi wona sonji maɗi min nayi ok innocent o min on ɗon fayda imo touchalan par rapport wona goɗɗi gon ton ko couple ma hombo woni couple préféré Moise Gaza bon couple préféré Moise Gaza la wayinde ko Allah no ɓuri mi gandal kono mi wondila ɓuri yon min kadi fu woɓɓe no yinnamme paygal in a real life, you know. Okay. Bad man. Yeah. Okay. Si feƴƴi ɗon min fala andude ɓay haray dini ɗen andi buyi hino ka nder musique e kono hara jama on ko humpa tentino wono falte ɓe nadde ɓen est ce que goɗɗo no wawi wurude métier musique bon si tawi e pays ji goo no wawa wona honno par exemple wona Nigéria ƴetta exemple e Nigéria et par exemple Lagos tum population maɓɓe on no ɓuri population lagine on fou hara ko Lagos ville goto ƴettuɗa donc ɓen no wawa wurde musique par ce que ɓe heɓa des milliards des millions hiɓe mari kadi paykoye maro koye mbuuɗi par ce que kamɓe paykoye ko moƴƴina e mbuuɗi ɓen ɓe dépensé kan musique mais enen koma ɓe mari mbuuɗi donc ɓe haja kay musique déjà ɗiɗum kono innina quand même donc si tawi ko lagine musique o wurnatama il faut ɗaɓɓa activité à côté awa haray falteɓe nadde e sengo musique ɗen haray on nani il faut ɗaɓɓa activité à côté musique no wonde pimo welay kumma kono noon kaccitorgol hakkinayngol tun ko ɗum ɗon tun wurata sina ɗum ɗen yiwde carrière ji buy grand artiste go ko honno woni sakkitorte ɗum ɗon fof noon ko angal prévenugol ngol angal prévenugol ko wawata arde janggo kon si feƴƴi ɗon haren landal kirɗungal seeɗa e no wonde wawa jabade sonji ma ɗin paye men yiyay buy no waɗa ɗi yonno challenge on ka TikTok ka Facebook ainsi de suite e nder ɗin couple ji ko couple hombo waɗɗa anda hoorema an tigui ɓay a gayni son inna non oɗo couple franchement ene ta niveau ala e makko kono voilà mo woni un peu ni quoi ka ala e muɗum si ala ka ɗo men inde ala voilà no woodi couple goto mo mi waɗi tawata miɗo nin siti seeɗa kono affaire on yaltino quoi hara jama on weliɓe voilà weliɓe ɓe ara min lang andi ke voilà lang andi ke ara no wonat lan seeɗa mi watamo jentade ok donc ɗum ɗon koye o son wonɗo ka nder album ɗo ɗon ko haymi quoi deuxiéme couple on ko minta ɗon jalden baɗ bo yo badadan demso mi poɗɗatama miɗo waɗi kondom so wona a debbo yaasi ko agiɗo an so jonniranni ha mi hibba don ko weli ko badman alors a haalni men fi album mako woni yaltude kon donc jama on meɗen habbi min tigi hoore an fanɓe ɓen par ce que min komi fan haalangol mago on kan lan apprécie konɗa wadde kon par ce que an kadi hiɗa hollude men ça peut être no wawi wonde quoi donc comme fala andude ɗo wona no dernier fois min yiiɗo post ma an e Maxime Bey ka wiɗa jama on no wawi habbade goɗɗum ko hulɓinino arde e nder album ma wonɗo arde on e nder artiste ɓe men ɓen no wodi ton woɓɓe men wawata habbade hara ɓe men miijaki fi muɗum
Yeah, bien sûr no wodi artiste be guinéen be buybe mi gollidi fi o album do be tawata haymen afisali faydu haymen afisali wodi no wobbe be tawata meden afisi donc artiste be buyno ton ba parce que avant hari mi ala contact mo e artiste guinéen on min ko artiste extérieur mi mari contacté mo okay mais finalement do e der travers no be arde tan en Europe ga be découvrir l'ande plus et travers réseau tay golle do no modjim dari be badilan wobbe mi badibe alhamdulillah e golle de no yawde mi do wadi featuring Djibuy si Allah jabi featuring Djibuy on hiya tranquille okay problème ala si feƴƴi ɗon Moise Gaza mi yi o haalay patois Moise Gaza haala pular ma andi pular mangal hingal laaɓi Moise Gaza ko haalaji jelu nanata haalata la wayno de alors la première des choses parlo italiano une chose au Falama. Je parle Susu. Je parle français. I speak English. Mi chata patwa. Ay. Hablo español. Hablo español. Ok. Et puis, Anika la marabia. Non, c'est bon. Donc, je parle arabe. Ok. Du coup, do me dewa inde joni der album ma on en réalité an dewa yaltinande men album hara. Der 15 titres hara fayda titre be ko hala fere quoi en réalité. Yeah, bien sûr ko baytum woni fambe ben wullitade seeda halaji andin extérieur bi no sonjude be seeda hala be video ko be wawata nyembitinde be famata kadi ko wala ton. Ok. Donc wo ben wullitade seeda ko do wadi simi beyday ka pular seeda na woni non voilà ko iwdi ndi non donc mais haalaji din fowno ton je jama on habbo hay sonji gon ton hay manin kana ton donc ça va quoi ok donc Moise Gaza avant dernière question amen on do Moise Gaza jama no on pa andugol Moise Gaza ko himo mamaya ko do dancehall ko do rap ko do afro parce que me yey ka sonji man ton de wonde couple ji gon ton hara men ande dum do ko har dum do vraiment ka kandir geto yuri ne ka sara goddi gon ton hidi dati seda donc Moise Gaza encore no définir sur la hore ma ka sengo musicalement parlant no wodi artiste be buyi wobbe fuddora rap be sakkitora reggae wobbe fuddora dancehall be sakkitora mamaya kono min gila mi fuddi ko position goto mi jogi ko mi dancehall man afro dancehall on dit un artiste afro dancehall wala afro ma dancehall mais ko mi dancehall man in real life awa non honno joni yumbite nyaaki din seeda yehem on chokkoyen ka piho to so koy si fani men seeda fi on clash don o boy men boy nande fi makko bon men tamjini kasara joni on wadi peace wa programme ange honno me yido programme ange Grand John Safa Diallo wala jama on arno kanena Moise Gaza himo townintini himo manti mani ni men har men andi en réalité min itti yidu ko yette do kon fo wara ka non ka cool guys afan si fani men seeda fi on programme clash don ko no feƴƴiri wala kaari ko Grand John wonno ala jabude sendo dade bonbon on honno woniri. Yes, en fait, affaire ko gonga ko non woni di yimbe ben be jija yara be anda go be nami do to unity mani me na to unity nare mais ka game sa ala ka der game to ngata famude game on sa ari innugol accu hakke mi jodo ala ton ko aru pousa hoti yetta place man ko won ton donc ça fa c'est un grand frère je le respecte beaucoup d'ailleurs le wadi mo shout sinon big up ça voilà always donc hari mo wadde vibes ma committee fa no mo min kadi c'est un grand frère je respecte son boulot mais ender men yewti parce que men yewta na modde ka WhatsApp men yewti ne woni contact men haldi wadugol projet on la wo ko 3000 euros mi jonnata mo fiyo projet on lato min mo onon kon kotirabe amen ko onon ari fuddagol a jenti ke projet jandi andi no mawni parce que ari mi yaltini no sonji de o andi no mawni kan ko tigo validi mais pourquoi pas a jonnata men possibilité men pay ko on tan no hari mi do fuddi tout je parle pas de l'instant mo andi ko mi babaru non on ne discute pas donc ala ko yedondire voilà minimo pourquoi pas on jonnata men force na kanko jonnano ka force ko non yewti lan ko WhatsApp me yewti prévu fo kanno do mais si primali men blokindirali on lan kanko jonnano ka force donc kanko si me wadde projet ko mi yoba 3000 euros minimo joni mi do mari studio ga mi wa yarde kan yobana mo passi billet d'avion wara men arrange ma oni no ko mi jettum buddi mi jonnamo mi déplace o kadi mi taw yamo Jamaïque ma en tout cas Suisse on tan hore ko Suisse mo no mais ya me wala ton projet mi def dum donc mi wondo fuddade min kadi mi do besoin ni e ballal wata no hay simi do jogiti di mo wata mo jonnude di on la non ni mi hatti donc dum don fu metti lan seda baynan fer même mi hatti do min ko gonga même pas 2 jours 3 jours mi mo public page makko mo ni mo artude la Guinée o jonna pay ko force
Okay. Ko fala soutenede be business soutenance Maxime Beka en Tamsiren anda tay pikkon ko mawni ya de ko ya rek amini joni da fala jonnu de yimbe visibilité kako bay ben do mari visibilité buruma d'ailleurs aya woni wujja visibilité kan sa fala jonde pay ko force pay ko ngo arino e ma déjà are ko sita la makko me awakilaki wallu golo dalla ndika mo mbudi dum do metti la moƴƴa mais mi seli donc toujours jono gonnu abordi gutton o wari o wadi live hari mo fokkiti Jamaïque o wadi live mi ndari parce que min fambe am be fo mi inatabe yobe okkite gereji am din ari mede mari problème seeda mede monondirani kono mi mo wada live pay ko yanko no partage ton no bigo pamo be na kambe ko fula gang be oni don non ibe landi featuring makko e Gaza parce que min kasila wadde live ibe be lando to la o jangi commentaire on e captiri dum be adalla wonni ko be landi mo Gaza be windi to plus de 20 commentaires wonni kanko mo anda ko mboni Gaza oh shit what mede gayni yewtude même pas des jours ouais okay kanko anda kanko ta yimbe ben windu inde gon ton parce que o anda fi be okay baza matuze ta ko gonga jono mi wona mi blogger ta mi wata de marina mo live bimbe ne nyande minati ka studio voilà mi wadi ko mi andira ko kana baba is a dirty boy pussy old man a hypocrite and batty boy say suck your mother kana batty boy gangs bombo no mais you no wuli hari no nyaadi no wuli hari no nyaadi okay no bem famille donc diko no sifata non haray hande kadi hande kadi ko jang voilà respect woni hakkunde mo non ça va mais yo tay tranquille is quoi okay no andi haray bay haray ndonde yaray fan haray be humpabe fala andude on programme ji woniri donc okay Moïse Gaza ko hondu woni haray dernier message ma on dernier moment on fi nouveau génération voilà situation kaledi meden situation aventurier on bayden andi faybe fulbe ben major en Guinée on c'est vrai mais en majeure partie en itisiko en fulbe buyno yaltude fi leydi ndin voilà buyno fala nadde ka sengo musique nyande na dawo youtuber ay nouveau artiste no yalti ko woni dernier moment globalement fi ben parce que hande gade ka babajo ka game dum don goddo halta no wawi wonde yibdo anyudo donc non gasara message ma on buy nulal mangal patakuruma no buy waaway nande gollitora haajitora kono woni première des choses on ko minata betawo ko hola gol hore mum voilà self belief croire en soi mo yai sa holi ke hore ma ay ni goto burama baba do wonda jogade ne goto burama mo kala ko rewi don ha hewto yankati ko do rewita deuxième des choses on ko non ko andi gol be si tay ko dabbe rewbe doni natede ka musique bay kono ko don hatata ko dabbe mburi be natede ka musique hebata few go dabbere inde hebay kono ko don hattata to be yetto exemple artiste be lutube ben inde no wodi ma kono fusala bawto donc sa ardi ka musique tay ko objectif to so ko arduda wona to so ko du wadi menen si objectif on ko yawgol do ka hawre fello voilà wobbe si ari do hebbini salu gotum bena ni objectif on la mas be yaltini album gotum mi mebi kono fala ko non musique on wona dabbere pihun ardata maton ko natu pour de vrai wada ko duwa kon décida hande ko Burna Boy woni ka top ko Davido woni ka top parce que awata comparade américain be mari vice ma ko côté mais ko africain be ben compare to hanki ari halta fi Nigeria ngender musique ari ko congolais halta fi iwi don ari ivoirien be ben iwi don ari south african be ben hande ko Nigeria wana ale de fi jango ko lagi ko wadun ka kilema ina non dido mata to sina an wada ka kilema ko ambato da fi ya hewto ka duwa to donc lantori jama be wada force be wakilo be anda non kadi wala tabe siku musique on hoyi musique on ya vraiment musique on ya kono sahala to ngawata andude donc jonon génération wo be yaltu deben be jonna force kambe kadi be wakilo dum don mi do encourager jama on parce que inete tadugo kama me de ngandi kamen de ngandi woni bay ngandi woni jandude donc non seulement yaltu gongol no mo irina fi hebugol budi tum mais ko fi sanjugo mentalité me on faible trop mentalité guinéen on faible parce que voilà no di piji go di be calcul tawaja adna fe ino don gol par exemple oda no bawli mano oda no rabbi adna fe ino dim piji ma gazan wadi clip jiwbe no borti der ton like adna fe ino don donc c'est yalti forcément mentalité ji ndoga c'est da batto jama hay sen hewto ta ko adna parce malgré ala tumbe na asanza culturellement et tout mais info e lutata wongol imamu be info en lutata wongol sallibe ko foki wobbe ko lata mi pusata de yimbe ben do adu piji go ko duwaka mais en tout cas be hi goddo go e lawol go be tay way kanko ko don go hidi ko don go choisir si hibe andi si be jonnimo force o yahay be wakkilo be jonnama force naka kambe be yaw
hande sa yido ko imamu be mi yata no weltora do pay koy wona pay koy marocain way pay koy portobe on be fijide ballo be weltori be benna way hande Real marki ko kumpay ko do markani be ko gonga wana Espagne ko marki do de balde ko Lamine Yamal voilà ko pay ko fo no weltori ko mi hay oustaz ben wadi vidéo re ma ko no woniri mais est ce que kambe be jetta bi mabbe bena ba mo jouer ballo non voici le problème donc si goddo choisi si o ni ko do jokkata be andu jango no wa wonde hara inde leñol yawre ya parti makko alhamdulillah ko haysina lawol ko kambe ko be wino feewi o jokki on hara ko à travers don pijigo aroita menen ko men jogiti ko no mawni ko non wadde ko no mawni parce que porto be no hidi ko kambe buri ne battade déjà yimbe be no andi be hiwde pijini donc à travers don mede way addude tourisme quand même mede wona piji buno ardi yimbe be hiya déjà okay donc ara meden tori jama yo jonno force acca zizu ko yimbe be okay aw haray on nani no Moise Gaza yewtri non haray acce ñaawugol goddo enen nanay portobe be ina wo honno le moine se reconnaît par ses habits mais wata juge goddo anda honno o woniri min no way wonde har sengo kam woniri don ko ni hiruda kono sa yiri non sombo on no der ton donc haray yaka seede e modo yaka seede e meden en fo ko pi hungoto ngon fala den ko pi hungoto ngon dullanden ko pi hungoto ngon immani den awa jondidiren juude no mi innirta non hoore fello ka dow nabe pular ngal e pulako ngon imminen townintine nalanko e meden yimanebe meden nyenyube be bay mi andini on windugol son min hoore mi essayi kono wana sama kala no donc awa kala nyenyudo teddine ko wawi ko teddine ko jokki kon si tawi on wawata mo wallitade accemo o jokka no kasa wobbe go yi o yayi ko woni wadde kon welabe e sutinamo e hoore dum don donc haray Moise Gaza me weltike me weltori haray hande meden andi damari soma on anno Italy do donc haray meden tamjine jama on fo ber yo yabi vidéo membe wawoyte be tawde be on haalenen ko honno Moise Gaza ari ton ko honnumi honnum o addiri ton kanko e fula gangon haray big respect à toute la fula gang kala kabe wontiri wo James Bien e on élément jidim fo haray don hiwra wonirbe almanje wonirbe un peu partout haray me weltike me weltori Versailles ko jonda kon ko jaabida kon ka mission amen do journée finale bay ko fina fama famina albarkama a jarama weltani kam merci vraiment Ngal ko fina fama famina en yeso mi ekitari futa bay ko tom menjeya futa jalo ko tom menjeya mi ekitari futa bay